Larang tangngana suster dio bokona. Halo guys, good morning. Kita menuju kota Yuliana. Anakna ka Palembang. Yuliana, anakna kapala Lembang, melo anunna. Nomor satu. Oh. Telepon dia tuh, kau mati. Buta, aku beli HP-ku. Udah sih. Udah telat, no? Aku. Apa sana lan tua tau te, Bos? Apa? Atok. Yuliana, anakna kapala Lembang. Tidak angkat mi kah? Antri om solar. Solar. Halo, good morning. You di mana? Mana mau mati sola, Bos? Ya, kampai mi, kampai mi, apa mati sola, Bos? Ya, ya. Dia maka Musliana. Dia maka Musliana. Pa'antri mi ra tau e. Terjadi kemacetan. Oke, Mbak. Terjadi kemacetan. Foto pemis e. Oh. Pantasna. Ya, Bapak. Wah. Wahai laut. Nampaknya ada mobil panjang, pemirsa, yang sedang ingin putar balik atau putar haluan. Tapi sangat apa ya? Sangat susah. Mobil ini namanya mobil bus Keti. Keti Trans. Trans. Apa di dalam itu, Bos? Hele. Hele, no. Apa lanto? Wah. Anu. Homestay. 400.000 per malam. Deh, mahalna. Tena aku desa ku ngarakan aku hotel gratis. Runrung Raya. Di Sulan Raya jong, pemirsa. Sulan Raya inde salam jong, patte-pattena, stop jerekan tuak. Wah, asli original. Ya salah nanti lako sapi, lu lako an sapiak. Lu lako depan sapiak, lu lako sapiak. Pong Rangdut, pagi bosku, maikomi tairu pambata melambi jolo. Jo Boko Alang. Jo Boko Alang. Tarkana jong seluk meja, bosku. Yang seluk dapo. Orang. Betapa dia merasa bertatap muka soal atau itu, Bos. Ya, aku iko. Beri ko murah ini. Murah ini te, bosku. Ko bisa ka jumpa-jumpa fans. Iyo, bisa ka jumpa-jumpa dengan fans. Tapi tu bela ya bertatap muka te. Bersilat lidah. Tae inde omo oto, bosku, tae inde omo oto, inde oto. Tale petabe berjumpa Pong Randuk de. Atau dia merasa berjumpa bertatap mata. Lama-lama kan kami jalan-jalan te, Pong Randuk. Inde nasa de bosku, kurang asem. Kamu ada kata kaca spion. Makale 12 kilometer, Enrekang 44 kilometer. Wah, mambe juga ya. Enrekang 44 kilometer. Masa 44 kilometer lako Enrekang? Berarti sama dong rokko Palopo le. Ya, kurang lebih. 44. Separuh Palopo na sekitar pidu baru kota 40 lebih itu kan tinggi. te, bosku. Biasa. Healing jalan-jalan, makan rokko kabupaten sebelah. Betuang. Nah, Toraja. La makan daka tu makaruen. Jadi sepi jong. Ya, masong. Dami kutana, la masong. Talo ki anu. Sebenarnya tu birabungi tu mi kua. Bas tu sekolah. Mbak Mela, kita Mela ku. Mbak Mela ambe, ake mbak bam, tira ke pabam ko. Sekarang lagi kita Mela tira. Mbak Mela, om. Ah, sangin tanana pete mi. Kapabam komi enta dinta malimbo manuk kapabam ki tanda kemba di pekutanan kapabam ki kato. Kita ngitu alu pengaruna to. Ya ki suli. Mbak. Hindi ko tanay, komo suli. O tantu magi suli mi. Tasi to. Biasa sengke kita alo. Pena patalo. Ah, sudah kaya. Pagiku cerah, matahari bersinar, ku gendong tas merahku. Nakua to matua balo tu mekutana, iyo. Tongan to, bosku. Tongan. Ballo Toraya. Silakan bertanya apa yang akan ditanyakan. Itu KSP, Bos, koperasi simpan pinjam raka? Betul, Pak. Kalau mau ki menjadi anggota, silakan mendaftar. Bisa disimpan, bisa dipinjam. Bisa dijual, tidak bisa? Oh, tidak. Sambarana untayanko, iranramu sule, anta pamisa kada sisola sae lako, o kaboromu kilalai. Raka tu dandinta, iake maleko lako padangna tau. Sangapamo untayanko, piranramu sule. Anta pamisa inaya sisola sae lako. Itulah lagu kerinduan dari saya, guys. Lagu tentang rindu-rindu. Rindu memaksaku untuk kembali menangguh kenangan masa kecilku. Banyak suasana telah berubah. Silakan, kau mali tu. Ada ji, Bos. Poranduk, apa yang pogau poranduk? Oh, kille yo sana papa ke ku kille te ane. Sana mantan salon beneku. Indo'e, la kawinmo kuanni siulu'ku, la kebenemo. Beristri. Aku ingin beristri. Wena tambai ko pale pura e masuk tu po tirimu. Jeli mal sau. Eh? Jeli. Oh, terakhir kongko. Maka mana na ko antar Jeli mai po. Kalau masih ada solusi mati. Pindah. Ada Yuji. Oh. Jodoh pe. Iya, melo PB ni. Ah, aku kan dikit aku lama deh. bang suku ke te pia to. Rata-rata memang tu anu temo diare. Weh. Hati-hati. Harus anu, banyak gerak, keringat. Ah, kurang-kurangan ate. Kurang-kurang kasih sayang. Iya. Bang Tininjai. Oh, melo pa. Napandan. Sokko' apara tu sokko'mu, sokko' pipi pacollo lure, lure apara tu luremu, lure dikaluki diparokkoi lada. Memaksaku untuk kembali menengok kenangan masa kecilku. Mamma' nasang omo tu pemirsa, tae' bang omo ma'komen, komen ne biasanna. Tae' pa na melambi' na ma'komentar musia bongi na mamma' nasang omo kaya. Na hari raya sia temo. Selama itu hari raya. Ini pira kayak itu, hari Senin kayaknya. Raya? Iya. Nah, raya duka te allo Kamis, Bos. Allo Kamis kate. Iya. So, perlu juga mau. Baru juga hari Kamis ini. Tanggal 19. Satu pertama tahun baru, pemirsa. Jalan-jalan ke Betuang, jangan lupa bertemu Yuliana. Siapa itu Yuliana? Yuliana anaknya Kapala Lembang. Kok bikin aku laguna to? Oh, anu, kete, Bos, ya. Yuliana anakna Kapala Lembang, melo tampana. Ah, siapa tuh? Coba mulai. Salah kayak itu. Joni Palin, Joni. Allo raya apa kita te allo, Bos? Hari raya bagi orang malas. Malas. Hari raya sendiri. Hari raya sendiri tuh, Bosku, pribadi, bukan umum. Joni Palin. Oh, Yuliana, anakna Kapala Lembang. To diong mai Betuang. Inan canti tungka, anna marampa liu. Coba, coba kita tebak, pemirsa, mau kita kini te. Coba tebak kami sudah di mana ini. Yang merasa menghafal jalan sekitaran Tana Toraja, coba absen dulu yang tahu kira-kira di sini sudah di mana ini. Yang jawabannya betul dikasih sokko nanti. Kalau ketemu, dikasih sokko pipi. Ah, baru kamu tadi pemirsa bisa sokko pipi deh. to. Sukku' di pipi-pipi. Ambil sukku' pipi mo. Tadi ku bilang tadi aku mami sukku' pipi. Ah, kayak ada bukan di sukku' pipi. Iya. Masa dia makan sukku' pipi? Apa aku bilang sukku' pipi, Bos? Ayo bilang ngerti sukku' pipi na. Dia bilang kan dia Martinus Merewa anu guys, so sukku' pipi. Nah, memang dia itu sukku' pipi. Apa, Mbak? Apa jadi sukku' pipi? Berarti gue ikut M tadi. Kamu mesti ngata kami. Singa di nonton kan sukku' pipi. Tadi kan sukku' pipi. Dipajang-pajang barit sukku' pipi. Dan sukku' pipi. Bos Andri yang kandei. Katitung ria, popok ri, sindallung ri. Mari ko tusang tu. Taranjo. Apa? Taranjo. Kan rak bos ni taranjo. An pesan taranjo ko Jipang le. Iya, gitu. Tarakko, apa pesan tu, pesan tu, pesan Jipang. Iya tembula male. Todo tuai matammu. La moraiko la unrakaina. Apa denmo aku beneku. Oh, maro, maro. Sang Ustaz ni sang maro-maro tu lah. Maro. Weh, Andrian dekat sih. Oh. Di mana? Di mana letak hatimu yang dulu kau buatkan ku kau memiliki dia, kini kau ingin kembali seperti dulu. Maafkan aku. Kini ku sadar cintaku ini tak berarti. Kau buat luka isi hatiku, kau buatku sekecewa itu. Di mana letak hatimu yang dulu kau buatkan ku kau memilih dia? Kini kau ingin kembali seperti dulu. Maafkan aku. Bahaya. Wih. Wah, pinasti. Tiba-tiba dia bahaya. Oh. Sido mana sih? Kari. Sido na sian ni ada. Sido sekali. Weh, otakku dulu kenapa tidur pete-pete. Apa min siap. Pi bang kita mah. Udah pendek so besok, dah aku tanda. Apa para? Ya tuan melo, roti-roti kukus so. Tutup sang, itu, iya tutup sang, tadi kaluku lan tangngana. Yang kaluku lan tangngana, jo, tari jo, piringna. Roti kukus sana to. Pokadani pemirsa. Tarigu jo biriring golla rarang lan tangngana. Onde, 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 onde. Kaluku digollai lan tangngana anna tarigu jo biringna. Roti, roti, roti kukus. Nah, santo masi malepong, masi duka golla lan tangngana, santo. Wah. Masi malepong-lepong, na den duka an lan tangngana. Onde-onde to? Kaluku, tania onde-onde, den masi malepong yo. Wah. Ah, pesan tio. Sawalla. Sawalla. Iya. Digoreng to? Eh? Digoreng ya? Oh, roti goreng itu. Iya, den nana tang pami to. Roti masih itu, cuma roti goreng. Oh, nde taloan den kayaknya, to jembatan tama. Dengar ke lantai. Ah, telan. Bika. GBK. Bakso pinggir jalan. Lama pirang duka narak bos sih. Ayo, nda dek. Bila kata kita ke pirang mana? Itu ini, bang, kita orang, nah, gaya itu jangan terlalu berlebihan. Biasa-biasa aja. Soalnya nanti lagi. Iya. Kita kenal mau nih raya. Nih raya mana nih? Sama baik serena kita nih ya, vlog. Suka serena kita nih, anu, belum kita nih sere. Dia tu juga, dia roti kukus ya. Oh iya. Setelah sekian lama kita mencari, akhirnya. Wah, woi, ini pisang goreng, Bos. Pira diala te, Bos? 20.000. Kayak menian jong ludaku. Dia buka lepan dan to. Yo, alimi. Welcome to Lapandan, jembatan keren, pemirsa. Ini di Lapandan ini, Makale, Tana Toraja. Jalan tembus Toraja bagian barat ini. Tembus rokko Mamasa. Tembus rokko Mangkasa. Masih maru keten jolai anu, pemirsa, ma'belanja. Weh, ini mau pisang goreng terus. Sudah anu. Itu roti kukus tuh, melo. Biarkan kan, Bos. Ini. Itu pisang goreng laku. Enak sekali, guys. Pisang goreng rasa anu ini. Rasa sapi. Rasa sapi. Langka. Mangka kanal sokko te, guys, nalem kan debba. Kan tu tanjakan la Pandan. Tandai raka sejarahna pisang goreng, Bos? Itu menden. Tonna anu. Tonna mbai tau pira to. Den ale tomatua. Terus melambi' den kande putih. Kami de to anakna. Wah. Allo lo bage tu kande punti parede. Tau perkemisan nasu senga itu punti. Nah. Jam de to semua to pertama to namanya marimpi-rimpi itu punti to. Gorengi. Iya, betul na bisa den. Apa kena? Ba, den baterai ba? Den ka baterai kosong. Ayo to. Eh? Ya, betul anu biasa, betul akunnya beli. Oh, dia. Tahu katai. Apa? Ai kan dia dulu. Mamitim. Hari si mabuk on aja nah. Mabuk. Ya. Semua ni la mabuk. Piring itu atu. Garambang. Taruh makan. Oke, baik. Lagi ndak padahal pong ninja. Kipasule mira. Eh? Bang. Oh, mujur. Rambu karaka. Anu tu, anu ditambai, ke timur. Oh. Kalau sama burung tu. Jalan berlubang-lubang ke kota. Masih mending kamu. Mending turun tu nanti tu le. Iya. Dira kan jong te, mata woi. Kayaknya tak pasti dia ni kosong yang motor. Iyo. Oh iyo, motor rokko na la. Wah, tai. Dedu ketua anu melolo kile bangkele, baru kile pandal le. Nggak ada jam itu. Iya kan, bisa. Jalan masuk ke sementara on proses sudah tema. Sementara? Iya. Laku tele. Weh. Ada tadi ini. Kan mate le? Tak. Malam tu kami tiak. Di hari na, weh. Selesai kena bangun lambi tadi. Ya. Kurang didi kan patungan ko na tahu dia. Kurang tapan silan na le. Ah, iya tolong dong nanu la birang no. Ah, Anu luar tu, kenapa tu? Tae' tandai aku. Masih ikut ke. Ana manula itu le. Ana tepoi. Oh. Jadi, Iya. Asal lu masih lo udah. Setom betaran lambi aku hubungi. Baru lewat tuh. Itu oto lambat. Suami tiro oto. Kutiro itu oto lambat. Jadi ianna kosong ayo mite itu oto dong di lambat dulu. Lembi oto lendu. Tiro itu oto yang. Anu ni bae ceritamu ya mampu do anu Lipo. Apa dah aku nyala, potong dah aku nyala, terbakar dah aku. Tiap enak kami laku put lu open di ini nasi depan. Nah, na pake mangapa? Nah, minta manu hotel, Bos. Oh, begitu. Nah, terus den tulisannya jo open. Open. Iyo. Nah, terus, buka. Iyo, nah, den dia tu terus den to mabusang tama. Tabule. Terus sudah main malotong. Ah, mara tama dolo to. Nah, itu nama kendek langan, ya itu kalau itu pokoknya sebenarnya duka ya, malotong mau. Nah, ande tama. Ande itu to kampung minta kota. Nyala mampunda ko, tiap enak kami laku puke di kopi malasu. Nyala mampunda ko tu, pas kendek langan ti to bule langan. Menggal tu papon ti buka, malotong lu mo. Ku sehingga apa nyala malotong ada kau di. Nyala mampu, na mampu tong ti lami to. Kau mau kan minta ma? Jadi tama na minta ma to. Tama itu. To mau ke malotong. Enggak, aku minta ma gua ke open. Dan open di nas depa. Nah, bisa open na nani tasu tu anu na, harusnya out na nani tasu. Iya, bergantian. Mbak Susi. Ada sana. Oh, maksudnya den open jo den out. Tulisanna kan tulisanna jo. Terus minta amu tu te mamulangan. Minta dulu kami tu memang to malotong, memang to malotong itu di toko kenanu to kampung jo masih betul jo kota. Mengki iyo kami kalau minta na tasu tu bule. Pas sampo jong lantai 1, tasu mi lamai, tak perlu. Ya saya pokoknya minta malotong kada kau tu minta jalan mampu lah. Anjing, anjing. Wah, ambil aja masuk, bro. Oh, anu, katila mai na. Mau tahu ini terus itu. Belum terpakan deh, pemirsa. Batu pa bangun kan pokok sama ni kuliah. Bilang beli rokok rupa itu kira-kira. Batu mana anu bawa itu pesta, anu bawa itu. Oh, mungkin sampai bungi jong dako tu Lip ya. Eh? Ah, mungkin sampai bungi. Biasa to. Ini cana bungi. Tunggu. Kan gitu. Ini beli pisang goreng, anu beli teh. Lompo, lompo. Lompo pisang. Ah. Bagian dia kan, di tubuhan dia. Di bagian ini. Lampu' kua. Ibu Dinas Perhubungan. Ah, truk ku bitung tae' sinyal, weh. Iya, weh. Nah, dia motor iring untuk, oh, langan pasar. Oh, ini tuh lumayan siapa? Daerah pasar. Ah, tuh, taruh lako, iyo. Apa iya? Telepon saja susah. Ah, tae' sih ya, cuma tidak terlalu lancar. Tidak terlalu bagus. Elok lah, Bos. Kan sekarang seperti biasa. Oh, nah, kan dia mau bapak tahu, eh. Untuk pimpon tahu, eh. Ola na sae kepe lo kabel. Le. Pasti mati lampu, oh. Lampu langan anu, deh. Lampu langan Rantetayo, Rembon, mati. Tekolong tiang listrik ne. Mana beda marangan tu? Tu ambil Rantetayo, Rantetayo. Bandara udara. Bandara lama. Oh, la daru kami anu selalu le. Lagi anu. Lagi ke Tapparan. Udah dia bilang dah. Oh. Jalur lain lah nanti, apa sanganna? Jalur provinsi deh. Tanah Malia. Utara, Toraja, Toraja Barat. Oh, jas melong le, je. Oh, poli ule. Sama na duka itu losong itu tu na tau dipiara. Di dia. Tena salah-salah kan dia mati lah. Kan ikut. Tadi balik lagi ya, berarti. Iya le. Nasa dongan. Oh, na mati ti pohon na anu, long lusang anu tina. Menggugurkan siapa? Anu tae, disosoi. Oh iya le, nasengaja le. Kok na mani melong lu tona, oh? Ita tu lah, ya kena telah dolan, dolangan namani. Taru pende le, pende maro. Cara kecaranan tanah ni, na pola maro. Ini seperti melong ngau. Nah, sebenarnya te, na bisa lepong ko iya anu tu mati. Karena te ani tande waktu na lasong ka tu mati ke maringkoi lah. Iya. Mending langsung naleleng gitu. Na langsung nangkut di payungna. Ya, bagi pas batu bikin mengiri angin le, kusangka kina mau poki. Welcome to Rante Kasimpo. Mati yang si papa anu te. Papa Ipal. Biasa kan teman ibarat, Bos. Iyo, biasa ibarat bongi. To la male manu te, batu pani. Ma'pesta. Ma'pesta. Bilangan, Urin. Termos. Oh, termos. Ini bukan apa-apa, lumba-lumba. Ini lumba-lumba, rekelan tu, yo. Kayak lumba-lumba. Pasti kosong pati anunna te. Kosong. Tandona. Ani la ma'mulai te mi biasa keluarga to. Di lantang masing-masing. Beli rokok dulu. Bisa jadi. Situ sangan lo to. Ini taparan. To, na dari kibas to 01. Sangan lo, ma'motor Hilux. Na, tana pa be lalan. Mubani pa, si tong rampo na jong na oto pile pang ini. Kada kelu bisa ding. Kama kali sa to, maruko. Na, aku sama kelas mbak tana pinna. Itu do lalan pas dia bisa kuni minta mau. Pasyokki ku. Rampo na ruko. Suto mengkalo motor, na tambai mauli mengiruko. Wah, bu, itu ruko ini bokko. Wah, inti terus kutat alu bakasina. Na, man mengkalo motor. Wah, iya tong mate. Tandai ko. Tandai na. Tasir ka ano ko ikut tempat kasih naina, tasir ka ano ko nasi tondo dari tira mana. Kada kili mate. Kusa kan itu mawi lotong to. Hari rokok tini paling ko tanyara palingan batto bari mate-mate. Kono yude pile anak to mate yong bende. Ko sekarapan nama kono ku sigeri na batu si tali pula pas patapai lima kala ko mangkalu mau di kako sile bang. Pengalaman to. Iya. Tena di sembarang anu laku to. Kudu kesabaran. Iya, sabar ki. Nah, ku kalau sampai lah to, pas lambi to panung kasih, tapan benna lalan. Oh iya kita. Sabar apa mau coba konan. Film dulu babu. Sandar babu tampiling-piling tongonan, sabar taplok ma helm. Salami pertama helm. Ini ma helm kita bos yang naruan tu menyenunta. Kaleta. Hilux 10 jadi sapurata pas na balap pun labatu jadi dia tu bau otomatis cangkana sangko iyo kita. Dako paku daka ini nang kosong tek. Pakas kasi duku kusude. Mana rap sau pas ini nang kosong pas shoki. Papuli gas ratatatat. Ko mana mangkam di jeboko. Terus satu jeboko. Maya ko mau ma dolo moro. Rapu najong satu. Kau lima ko mau ngiru kopi. Ngiru kopi bukan. Terus itu tuh ku seli-seli, nah, kayaknya Hilux matamu dua apa tuh oto tuh. Makanya ti Hilux pak sesi gasi ini hati. Pas mengeluh, aduh, itu aku tahu. Anak tuh mati tindih. Wah, salah sasaran mungkin ya. Tam ko minta maaf nani na to pak, aku sama. Tasin anu tahir kana. Lengket gas kunina. Lengket gas juga rupus pulo. Ya, makin apa lalu na tindina. Ah, setidaknya tuh bisa ko basa-basi ko. Oh, kampre to nia lepa. Kuat minna. Tadi ku menang biar sama. Iko tiramban duka na. Oh, enak jalan tongan na tindi. Jalan lagi lalai na. Wah, tadi kan aku ikut pakat kas ya ini ada, wah. Misalnya pitu ke mana ko terus. Paling lampenan atau nuko, ya, tindi so kambo di paling. Kalau berenang ko bidi itu, anak mati tindi. Kopi pangkambi salah anu rumah aku ini ate, dia mau salam ku tindi. Terus setidaknya, Pak, aku sebenarnya nomor tuh. Ini Bapak, kamu berangkat play itu ini anu, tugas motor kiri banting setir, nah, biasa laka-laka, mangagi tingku dah lah tu tali gas, nah. Iya, iya. Biasa itu biasa tuh masih kara, aku mah nasa di paksa sih, padahal memang tai sengaja. Iya, buka buto. Maka dari itu, anak muda, ketika engkau di perjalanan, tingkatkanlah rasa sabarmu. Jangan mudah emosi dan jangan mudah terpancing. Selama masih ada jalan keluar. Ah, itu bibitan rokok tio, bibit lumba-lumba. Bagi-bagian dan itu lah. Ikan hiu itu dong kuah. Wah, lumba-lumba itu, Bos. Warung ada, ada. Kopi raka, kopi raka. Wih, lu jangan pilih bitong tu kopi raka leo. Oh. Tarongko. Eh? Tarongko. Masa? Pemilik ko kopina tu. Wah, luar biasa. tong, Bos. Bisa. Bisa ri. Dan kita. Marukku Kecamatan Masanda. Nani? Oh, masa mo to? Kecamatan Masanda? Duh, pemerintah malah aku cuma masuk. Wah, solo umurku na. Kamu kan aku masih to. Oh, mau ngapa dah? Sama tu kede kegiatan ston tamala aku dulu. Jalan-jalan apa raka? Lu masuk polisi eh. Oh, tunggu deh muka. Tadi mali tu karena mali majama na lamari kita anu. Dalam aku raka solo tu kuma. Tadi pale dalam mi kua. Wah, aduh, Google Map. Kau tidak akan hilang di sana. Lu sama buyong jong lu torak nama maju sudah apa? Marcel. Welcome to Jembatan Maulu, Kecamatan Rembon, guys. Wah. Maulu. Kena aku inde telah lebana aku mapekan. Udah masapi. Kena aku inde te, lebana aku mapekan. Tapi mana sama balik lah. Tanda yang mau balik pagi na. Makanya masih ada topik kan siya. Balik narang na sama. Urusan Susi lagi kampung. Karapuak, buda Seminarang, buda tanah pakai, Pak. Wih, masih kalau duka ya, kumua mirangi suara iya to dari jam 7, ma popok tanah berhenti dari malaku. Lapang enak gitu. Buda tong Seminarang, biasa ma, do ma kayu ki dia nih. Makanya di mau tembak. Do ma kayu, ma popok ba tanah kalau. Jadi katu karpuk jarang na lagi musik, yang dikasih dia biasa ton katok-katok kalian porok na. Dom gua. Mereka mana pito, terus beri speaker ste. Wah, wah, kena tidak kau kiri lagi itu nih, nama tadu kayak lari kau yang taliwa bahkan tikar poke. Kayak sumpul bahkan na. Lagi lari tuh. Asal umpe subuh milunna nasang aman mo to, asal ta apa na tiro. Butuh porong na sekalian ya. Ai, liwa lu bahkan nanti. Kemarin jarang tuh bukuin Dewi tuh, Le. Jarang lu kamu. Ah, tara nih, nasang kampung nih. Ah, tang jong rupu-rupu, bite jong rupu-rupu, kala. Ah, bulu ke bos ke dari teranu perkampungan. Ya, lama tahu kira anu tu biasa buda rokok, burinti. Lama tahu kira polopo saba buda popok de rokok. Lah kota makar popok na popok ko dese. Saya tu anu undan. Ya tiatu buda rokok, tes marang todo bos e. Undan. Tanya. Nanti. Gurinti berapa to? Gurinti sih itu le. Sebenarnya to tak lin to. Iyo, iya buda rokok to. Apa tende te? Pasar kah? Di Pasar Rembon te. Pasar Rembon. Tojong. Apa kira ko? Tojong, oh, tojong tong sigi. Berarti meroa jong te kila. Wow. Jadi ku solak biasa ndete di sang Rita. Oh, Rita yang Layuk. Ah, bukan itu, Bos. Ada dia Rita. Itu, mi ke pasar yang waktu ke anu kio. Ke tempatnya Ki John no. Nah, ada orang kebelikan rambutan no. Tarik mungkin itu. Itu mi orangnya. Solaku. Beda sih menonton. Ah, tae nonton to. Indo e, la kawinmo kuanni siulu' sia sangbaraku. Naduku den upa kulaki bene bos, landaka duku nak pedi-pedi dari ndete mai. Dari daerah dingin to. Kebanyakan penyabar tu tonde tu mi, penyabar, Semalapu, Manaman. Malebas Kambatu mani na mumbon dolai tu merai. Iya, iya, kundaka to. Iyo. Apa iki bene na tassuoki na ko mamiala, Pak. Tassuoki mamiala, Pak. Suli kale ko anu-anu ngeung, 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 jo asu. Raung lu kia tu, tapi na bene ko ke matassuoki to. Aku dari bola. Kemana dia tu tabasun makat. Iya, antu. Orang rokokan tele, Bos, bongko karadeng to, tele to. Iya. Betul, Bapak. Dia betul tu, lebu sapi tipa tabai tu api kan itu mingko. Kok manarang nasi? Yo, satu nasang itu, masapi di temiso, tae tu baga-baga. Masa? Jurusan S1 tu bali ni temisi masapi. Tae na baga-baga sus lang tong. Oh, sapi main di mana itu, itu sekolah? Batu man langsung le di ben beasiswa. Di ben itu untuk makanan. Udah, udah stres sama SMA beda. Tae na tu tau. Mau tekan na tama, memba tiga lah tekan na. Padahal jadi pekina. Jadi pekina. Ternyata host lucu kali kalau cerita. Oh iyo, Marsya Intan Parapak. Weh, ada temanku di situ, marganya juga Parapak. Oh, orang pemilihan kika? Batualang. Oh, Batualang. Iya. Bangkila-kila. Bangkila-kila. Cocok itu dari pemilihan ke atas tuh. Iya. Ada juga temanku di situ, Kak. Mungkin kita kenal, Ibu. Marsya Intan Parapak. Namanya anu. Namanya Desi Parapa juga namanya. Mungkin kita kenal. Intan. Desi Parapa sama Raya Parapa. Sama Intan Parapa. Siapa itu, Bos? Ada, mungkin kita kenal, bilang salamnya Marhaen. Teman mi dari Sa'dan. Iya, yang bahasa Thailand. Iya, yang bahasa Thailand. Weh, tidak ada pelajari di sini, Bos. Labuan ya, jaringan DT. Taruh kata mana jaringan tuh. Jaringan. Mari mate mendekati bae, taba lopo-lopo. Ya, betul. Yang baru-baru mamanya di pesta di Batualang. Iya. Oh. Intan itu. Ada tu di temanku juga, tapi di Pebulian dia namanya Raya sama anu, Raya Parapa sama anu, Irsan. Desi Parapa. Kalau Irsan di anu dia itu, Le. Di Matande. Matande. Gele mi atau bakso babi buta, oh. Dan kami nak bakso jek dira tom. Daya anu, da Lampan, Le. Tallunglipu. Tallunglipu raka itu, Tallunglipu berkenal to. Lo kan kami sau to dari sore jo. Jual bakso babi buta. Apa mete nanti bakso babi buta? Mau itu kan itu sebab cacat-cacat tu baina tunu tu, tu baina dikande. Oh, na malelang kemarin te tayu sih te. Iya, Bang. Eh? Bang. Bang, ah. Oh. Ume dari kado mi anu no lo nina ana. Wah, kada kilu lala dong itu ada tuh. Ba. Tapi karena piko. Lo rante tayu mu kua. Weh, ada kontainer di depan, guys. Hati-hati karena kontainer ini sangat berbahaya apabila didekati. Bisa membahayakan pengendara lain. Karena ini sangat panjang dan berat. Mau ke mana nih kontainer? Ke belok kiri kah belok kanan? Lurus sini. Weh, kamu mundur dari sana. Kui, kui, kui. Ada mau pick up dari sana. Kayak Bang Devi itu yang bawa motor. Indo'e la kawinmo. Jadi katanya pemirsa di daerah sini katanya semua ikan sidat itu sudah sekolah ya. Jadi para pemancing yang ingin datang ke sekitaran ini, daerah sini, jangan. Nanti Anda akan di-prank oleh ikan sidat. Katanya ikan sidatnya itu sudah S1 semua, sarjana semua. Jadi jangan coba-coba datang di sini. Kalau untuk tujuannya mancing sidat ya guys ya. Yakin pulangnya bawa song. Yakin pulangnya bawa song. Kalian akan rugi di umpan saja. Karena apa? Kalian capek mencari umpan, kalian beli umpan, pasti hasilnya akan song. Mendingan kamu pergi ma'bea karpok di sekitar sini, guys. Atau burung ruak toh. Itu lebih ada fungsinya daripada pergi mancing ikan sidat atau masapi. Masapi di sini sudah sekolah semua, guys, jadi tidak bisa dibodoh-bodohi lagi. Ayo, untuk digoli lambi ai. Mataro dulu perrota, ma'anu dulu, diperrodo kina. Oh. Taruh lako te la, mamela kaya lako le, Bos. Sampai jo Salputih. Oh, itu tempat sangan lo. Ya, sangan lo tu ada cewek cantik dulu, lara potoro na apa mau kana apa ini jam ya. Aku ya tinggal lagi saja, jadi sudah malam ini kalau mau ki pulang, makan lo ke mati nikah, nah, korona mangka tuh. Oh tidak, Jini, mau makan pulang saja. Tidak paksa mau tio kan tu cewek. Tinggal saja. Aku tinggal saja, Kak. Malam ini, jadi jalan ke bawah. Ada juga tempat-tempat angker di bawah situ. Jadi tinggal miki. Oh tidak, Kak, harus kan pulang ini, Kak. Lah paksa lu kan. Ini tau terakhir ku kan ini, Kak. Apa mau kan to? Kua masih ada acara ke depan ini, Kak. Mungkin 2 minggu ke depan lagi kami akan datang kembali, Kak. Jadi kami mau pulang saja. Oh iya, Pak, Kak, usahakan kita yang datang nih. Oh iya, Kak. Iya, oke, oke. Nah, paksa lu kan kami toro bendo e. Mari na ko nyal tamu, tamu ti coba kan tate ke sulilen mina. Di mana kini, Kak Marsha Intan Parapak? Posisi sekarang di mana? Di kampung kah, di perantauan kah, atau di mana? Di Papua itu. Oh, di Papua. Di mana di Papua, Bos? Di Surabaya. Mereka kami kata, Bos, kami tanya kina. Kun Intan to. Ah, itu masa yang bilang ada Surabaya di Papua. Surabaya, Surabaya ya. Jayapura, host. Oh, Jayapura. Ini memang kita, bosku, masa ini bilang di Surabaya ada kayak di Surabaya di Papua. Jayapura. Kenapa itu perantau Toraja yang tinggal di Jayapura kebanyakan cantik-cantik semua, eh? Pengaruh apa itu kira-kira itu? Kebanyakan itu, banyak itu tante-tanteku yang tinggal di Jayapura sana itu kalau pulang, wae. Pas masih di kampung, hitam, pendek, rambutnya keriting. Pas pergi ke Jayapura, weh, langsung putih, lurus. Rambutnya lurus, tinggi, weh, mantap sekali. Banyak ka masapi di situ, Intan? Ibu Intan. Ibu Intan. Berapa? Berapa? Banyak ikan sidat di situ atau masapi? STH. STH? Iya. Oh. Pendeta tu Intan. Oh, pendeta. Intan Parapak STH. Marsha Intan Parapak STH, sarjana teologi. Iya. MPD. Apa tuh? Master Manajemen. Pas tu buda, kena aku jumpa pula mabana, aku mapekan anu, mapekan masapi dia lampe dalaman. Pem to pemle, mau kena ble na, batal. Kini ku sadar cintaku ini selalu berarti untukmu. Kau buat luka isi hatiku. Wah, napanda sakite. Masih Intan Parapak, bukan pendeta, host. Woi, sotta. Oh. Bukan pendeta ini, Bos. Kenapa dia bilang, naka kuputi mana pendeta, Bos? Iyo kita, Ibu. Na pakai ini ati, Bos. Na kuaka Martinus pendeta. Aku pulo, aku pulo, aku ini ya, Ibu Pendeta Intan Parapak, S.Th. Jadi, oh, bukan ki pele pendeta, Ibu. Nah, kok kata bosku pendeta ki. Tellu. Iya, tellu. Telur itu. Ada nasi dulu di dalam. Oke, oke. Boy. Tanya pele pendeta, aku ate bos pendeta ya. Anu memang ini bosku. Terlalu apa ya istilahnya? Terlalu suka bercanda dan bercandanya itu kami anggap serius. Seperti itu. Dia suka bercanda tentang hal-hal yang menurut kami hal itu memang fakta dan hal itu memang benar-benar. Gereja apa? Oh, sekolah lu tuh ya? Sekolah, Pak. Kayak begitu. Di mana miki ini, Bos? Salu Putti. Salu Putti te. Berarti te busur kayak itu ngena atau bos to jalur ngena atau? Bah. Yang belok kiri tadi itu, yang pasar kontainer itu, yang jembatan itu. Oh, tembus. Itu anu ni, anu ni, nani turun no. Oto siba tandu ni na. Oh. Tembus domi itu, domi Rantetayo, Taparan. Tembus situ. Oke guys, goli-goli sudah habis guys, goli-golinya. Mana lagi tuh SMA besar gue lihat ya. Oh, di sini. Itu. SMA 1 Salu Putti. 1 Salu Putti. SMA 1 berarti di Sodai mereka tuh tema. Talonge. SMA apa itu tuh? Talonge. Talonge. Iya. Time percaya aku mungkin anu mipokada. Anu tidak jelas. Talonge betul itu situ. Talonge itu. Ya kata Indomie kurang meyakinkan, Sol 2. Bos Sol 2 mau aku timpakena. Apa ti tinu nasoki yang bento gelar, nasoki yang bento gelar S.Th. sarjana teologi na tanya mang yang pele. Deh. Man dia. Ya tulang. Nggak ada anunya. Dar kemarin aku tuh nadin, oh, ini kesana, kesana. Kita lihat toh. Iya. Apa ambil sana? Yuk, dia turun ini. Terlalu. Boleh ki beli nanti ke pulang ki bos le. Oke le. Ini pi koker di lambe itu na tangga bongi itu tena disule. Apa? Anu, koker bae, la bertahan nyana. Aman tananna, aman tanan sawi. Terus betai ada yang pertama koker. Bantu betul coba eksperimen tuh. Tolong tuh ya, jadi betai, jadi temen kande di jatuh gimana tuh. Bae, banyak debu di sana. Ya, mau bisa kita ke tayo di anu, antisipasi. Gunakan masker. Ada masker ini, bos, kah? Ada sama masker tuh. Sekarang apa masker tuh, no? Gimana? Beda lacin itu. Oke guys, hari ini kita sudah berada di mana? Di Bistuan. Bistuan. Ndak ada masker di sini. Victorian. Oh, ada juga. Bukan. Plastik bamo. Plastik bamo, tapi mau masker. Gunung apa sana itu, Bos, e? Itu yang sudah longsor toh? Gunung Sinaji. Toh, yang sudah longsor toh? Iyo. Wah, kenapa kelihatan dari sini kalau di kampung ki menghadap ke sana dia? Oh, aku supa ilangan tuh. Ini aku udah aturan tepo. Coba ada anu, Le, jalan pintas, Le. Iya sih. Maksudnya jalan pintas langsung lurus ke sana. Oh, tapi apa nih gerak? Tama pa calon anu mangka, tama pa calon gubernur mangka, Bupati Musti te. Selamat datang di UPT SMP Negeri 1 Saluputti. Oh, ada kegiatan di sini. Oh, anu, kapang ini. Orang apa ini, Bos? Ya, sekali tindak. Ya, ada acara. Acara apa ini? Program makan gratis. Mangka mo tembe. Acara apa ini, Bos? Acara apa? Apa misalnya? Tenden spanduk itu loh. Ti terampu. Niko Dharma. Koreaan, Kabupaten Tana Toraja. Oh, 76 tahun. Yo. Yo. Ku menanti seorang kekasih yang tercantik yang datang di hari ini. Akankah dia selalu bertanya? Bukan begitu juga motor impianku, Bos. Bukan saya, anu saya, bukan saya CBR, anu saya ZX. ZX 25R. Makasih lihat bikin. Aku suka sepatumu dari Paris, celanamu dari Itali. Cuma karena gengsi, semua serba luar negeri. Parfummu dari Paris. Satu pernah tadi sinyal laku te. Jengkol, kamu suka singkong? Oh. Ada pindah ko te, kayak itu jong anu. Turin nanjong. Siden apa sana? Kayak itu. Kayak sangalo ini den perabe malah sangalo boso. Ejo mi iman di makule to. Temka melabu jong. Sorry. Oh.